Fáilte go má Leabhragán mór, is Mícheál Seanán ó Coistín agus an drás seo tá mé chun caint faoin leabhar clúteach seo é Bambi. Seo leabhar a scríomh an túidir Felix Salten agus rinneadh an taisteachán Gaeilge in 1950 ba é Mícheál Ó Cléirigh a rinne an taisteachán ar an leabhar glóte seo. Is dóigh go bhfuil is ag cách cnámha an scéal faoi Bambi. Is uisín é atá ag suagra sa cáil. Ach beidir nach bhfuil an scéal ar fáidir eolas acu. Agus is scéal simú é, mar intítar do dhaoine agus do fáistí do dhaoine ógas do i tharaine eile, cad tá nándó sa tail. Agus is cuirsí sé trí uisín, trí ia de rutha mór an tail. Agus cad a tharlaíonn ar bhíimiid óg, conas mar héimiid a raigh sa tail, agus beidir conas mar curfar críoch leis an saoil. Agus cad iad na deisina, na sáilcí agus na contortí a bhíonn ann sa tail. Agus cé go bhfuil cuirsís ar uisín agus ar ia agus ar an tréad agus iad na gcónaí an muifring gail agus sna léine, is na cuilte. Mar sin féin, déad faoi saoil rinne a shamhlú, masra éasca sílim. Is scéal an as é Bambi, níl an leabhar ó fhada breis agus gacé leathanach, gacé sa tríd leathanach. Agus intin scéal chuirtar síos ar uisín óg agus é fása níos agus tá sclóndar, tá sé chur ólas ar an saoil, tá sé chur ólas ar an timpplacht in bhfuil sé ag fása níos. Agus sa leabhar seo déantar chur síos ar na hanmhathe atá na gcónaí a naca leis na huisín agus leis na huisíní agus leis na fianna. Chuirtar síos ar na feithidí, ar na hanmha eile a bhfuil cónaíochas na cuilte, ar na héinlethe agus na fuaimine. Tá lán chuirsís ar na fuaimine a dhéanann na hanmhathe éagsúil. Agus is sin as agus tá an-severas sa leabhar seo, an-severas a thaobh na Gaeilge, tá annach chuid anmhathe, tá annach chuid adíochtaí, tá na fuaimine a dhéanann siad, na guthí, na glúiseachtaí a na hanmhathe. Agus uaireanta caithfar dul I dtuilimí an uachláire, an folklór I gcoinnín, mar uaireanta tá roiintas na focail tá siad cinál a dúin nó tá siad neamhghnách. Ach mar sin féin is rud deas é sin ar bhealach, mar chuireann sé le de stór focail agus chuireann sé le de hebhras, sebhras na Gaeilge dar nói. Tá an scéal cinelín currathach mar rítar roiintas na hanmhathe agus bíonn siad an mhaol a gcónaí, tá siad bortha faoi an rud seo dar bhanam é, nó sé, nó eisin. Agus is aird de ann ná duine, tá fear ann tá sé ag fiach, agus maríonn sin na hanmhathe ó am go chéile, agus tá clasanna a dhéanamh aige chun na hanmhathe a bheala agus beidir chun iad a warú. Agus caithfí Bambi dul a daithí ar na clasanna sin, agus múntar dó, cad iad na contortí agus can, agus conas, agus cá féidir leis na contortí sin a hacant. Tarlíonn achtra ag deire an scéal, nílam chun an scéal sin a rointlúh mar is fiú é a léamh. Ach tá múna ann na gcónaí agus is é an múna ná tá an saoil currathach, tá an saoil contorteach, caiith tú dul a daithí ar na contortí agus fálam conas iad a cheachant, agus má rion leat sin dhéanamh ba de héal carcalóir. Agus is fiú bheith I de éonar, sin rud a tharlaíonn, is fiú rud a bheith I de éonar, ionas gur féidir macna bhí dhéanamh agus chun léargas a bheith agat ar an saoil. Mar má tá tú I gcóilúdar daoine nó anmhathe eile I dólamh, ní féidir siochan áil chun an macnamh ceart a dhéanamh. Mar sin ceannas na rudaí atá sa leabhar freisin, gur caithfí an duine nó an tanmhí sin Bambi, caithfí sé dul amach leo féin agus ólas a chur an saoil agus macna bhí dhéanamh. Nó is scéal an as é, agus déitan é seo a shamhlú mar leabhar arúnach de ghaltaí scoile, daltaí manscoile. Go háir an le an Gaeilge, tá an Gaeilge ann th bór. Tá lán adíochtaí, tá bríthra, tá nachna cainte, na fuaimine dhéanann na hanmhathe mar luamh mé níos túisce. Tá siad go léir ann agus déiteach daltaí scoile an leabhar a léamh, bheadh an Gaeilge ann th bór, agus freisin bheadh an teagas sa scéal, an teagas sa leabhar. Bheadh sé sin tábhaach freisin, rochaach sé sin a bhaimimearthú, mar bheadh dóthain ann le macna dhéanamh
Ní honan é agus an Seanán a chur Walt Disney amach fadó. Is scéal níos trimme é seo, tá níos mó contúirt agus búr a bheann ná beidir ectar sa Seanán. Mar sin, mollam go mór é, ma ecann sibh riamh Bambi ar díal beidir I siopa leabhar nó marga leabhar áit éigean. Is fiú go mór é ceannach, tá leabhar féin glóite, tá léirmheas anias taobh isteann síos tríd ó hús go deireadh agus cuireann sé sin leis an scéal agus leis an leabhar. Mar sin é Bambi, is fiú é léamh agus tá múna nó teagas anias ann.